Paftai mo lea no lo fiona le Minisita. Nena mole ma me le tai au le tau au ina se me alo pata au me le malo na sila. I le tulanga le ID mo la pengaru. O le ase so soani po i le Pulega o Malae Va'alele whaatinuina o no tiuti. Me se ni whaamanu yanga po le mola tunu mai le nei foa. O mea ia tau Malae Va'alele Savili e lava le mea fualele ia mautu ia le security. Mea lava lea o le so'ona o lele o le malu le tunu i tutonu o le airside. E le tau ona iai tulanga fo le saunga le mo fo i taimi o anga i mei Va'alele ma tulanga pena. O le tulanga la le iai le tātou atina e lea iai whaafteia fo i le malo New Zealand. E le lātou sosoani i le nei masini. O le masingi lea, sa i masingi mua Samoa. Ia o masingi fo i le peipe o le Pulega ka fo i Pulega avele whaavaila au mai. Ai o le masini lea ua whaongaina ai ia le teknolosi fo i. Ia mai ia tūlanga ngā mafu ai ona si tia mai ei mafo-whaunga fo i le Pulega Malae Va'alele i le tūlanga le o le si tia ina o IDs le whaongaina e le au whaingaruenga i le ngata i nei le Malae Va'alele. Ia o e fo i o lo whaongaina le terminal i tātu whaingaruenga mai o te minga e whai ama o la koma ave IDs e whare a te milan nei. A whapelo e te anga i mai po se wha taringa malo fo i a lausunga marko officer fo i le MFAT program. I ngi malo e o mai. A whapea la vanga le kasi le kula e a fo i e koke mga omie whakingo i la ko ngā nuena. Kasi fo li kula le a wakurunga le ID. Ia nga e tikirkilo ala e umarona wikula pero Malae ID. Ia, pe Malae ID wa kaulonga e whafo man mawhara. E pe nao le o kulanga lea o mea angi o tulafongo wha Malae Va'alele Savili e whai asi malolosi. Mese o le tulafongo e wha malo e international. Ia. E ta iala o ma so se Malae Va'alele International Airport i ka iala la ia i la lo le International Civil Aviation Authority i ang kula fonga me vonanga ako wanga ia ko New Zealand mos fa kai kai be ke fai me se la ko ai i le ko se i wangalo le ako wa sa fa pengala nga fo i o fa tau tai nga nga fo e ka ko Pulega Malae Va'alele. Ia, kasi nga vai nga fo. Ena mau fo i nga mai o lo foli mai fo i New Zealand. I nisi seisi sosoani le sfulu masi. Pei fai tau miliona. Peu o whaalongo fai tala tu peu. Ta ole CT scan wa peta ita o CT scan na o nasi ale o mai fo le Malae Va'alele le te kulos. Ia, tasina o ofo. Ia male sosoani mai fo ia New Zealand i tātou CD scanners nga ia sa ale manatu fo le whapea nga o le whare mai ma so whaonga i ngase i vore le whai ia scan ai ia tino o tangata ia ai whapena fo ia whaonga ina i mo le sueina o ato fo lea o teimi mua sa e tasi lava ia le pito fo i le Va'ai ia le au securities fo ia se ato e au mai teimi lane nei ia o le ua alu fo le mwhaianga whaafa'aliu solo mai e le masini le sipiko le ako o kokongo le ako mai whaia asi tamuta o le tūlanga na ma le foi la o mangkua foi le o kako masangi makako loa ingredients o mea ngi o aisa ia pisai e le mafai ko e sao se me va pen ai kongo le o kako scanner sia le wa ia wa uma foi nga poro kalame ia ele mtanga ruenga ia ko inga mea ia o ngo fola au ia o me va pen ia a ko ala ka kai sa manga mea nga ia susu mai
Wai bawa uma e faila o le kaofi i ia marku aku voila ia i leo leo. Olo le si tama no tu le CT scan whainga fōle o le ata pa mai 3D. Ia. O le avoila le po le atole le ia arungi kukonga. O le gaming le i lunga o le display ale afo i gaming le whaonga. Ngā le piko mai au le ako e mawhainga e loa. Ia. Ai o le masingi la lea. E mawhai le masingi nga whaariu ma le piko o. So se mea lai na aisi ni ki le mawhainga penga. Ia. Le mawhainga koe e se avangoa e ngai. Ia wa o le fok whalongolongo o isi fo isi kairi e wai ai. I mo meo au o ako foi. Ia wa ku wai kongu me whapenga. Ne koe sau se me whapenga i masingi. Hai wa me te savali wale na nai tono tanga o fuai. Ia, kasi nga vaenga fo i mo meo o whaikokoa fo i e kia nga i e kongu. Ngā fo i la, e ki savali oe a leo whaafiri ua i e security lau kingo. I lunga le masingi. E loa umane e o ia i o se vai e maua le ia me e a fo i o penga ngangi me se vai me va pena. Ia o kuranga nga ue ka ko masingi fo e mo si le fia le tunu e le koe faigamalaga Pulega o Malae Va'alele. E tūlanga lea le vevesi e fuka ko ngi ame o fuala au whaasainga. Ia o ngi mea voile le ngā mai e le tusai makula afong. Ia e whai o le su o le ako whaafiri wa i le ako. Al whaafiri wai fo le kangaka. E le whaapea al whaafiri wai voile le kangaka voile. E ki sa vali a oe pu e lo waka masingi. Ia kangolora masingi whaafiri wai soro oe. E ki sa vali a la ngai oe. E kia ngai wafu. A le a whaafiri wai oe masingi ra uri. Ai pe o le tasinga o vaenga tāua le wai e nei. Wa o masingi e whaiasi pe milionga kau le wai e. E le ngata lai to tono te mi fo le anga e departure ia pasesi a le foi masingi ngai lalo me tau no mai a ko ma me fa penga e le kapo ma o masingi fo le ngai o le ai masingi fa penga e le kai me kala ngai ka ko Malae Va'alele I Fagalii so le asui mana masingi ngai e le se avangoha a whapea fo i wale fo kei lalo i leo ke wa ia kunga male makanga duenga le Samoa Airport Authority. Ia a kere wha amasingi a le Airport Authority. Ia wa o pōtu mai lua. Ia wadu malisi masingi o i makau kai me kau mo mai ia le le nao. Ia wa whinganga sia mako mea. E wha ainganga sia mako masingi. Ia o le manu la fo le soifua o le atunu o mal security ia manu puipuia o lo mo le o ta u Fagali'I e na ta pulia o mo mai sina te manino fo le tulanga Fagali'I o a fea o la fo le mafo anga o to ai se to fa malo te tal ia le au ka penga le la vo ka penga le tulanga fo e pe o ngai ai so o la ngona male a fa pena fo Pulega Malae Va'alele nei e o fa kasi fo i ma se finga ngalo fo el miska Samoa Airways mal ato fo Pulega o ngai ia ila vale tulanga fo ile wa a fainga pisingisi a me se ala le tulanga le sa mato tatano ai mtutuila e o la ko wa kalsanga nga fa mole se ko kala Fagali'I e le molako ia o le ala nga kupe fo nga e le nga kala ile ka ko kampangi Vaalele ale Samoa Airways ia ai fa penga fo ila le Samoa Airport Authority o le kulanga la nga ia e mangkua fo e mawai fo ke le kupe Samoa Airport Authority e landing fees Fagali'I ia e me se foi la le lower airspace le charging o lower airspace ma tulanga fa pena ia e whakani mai pia o le alapa e mako ke ngā lulue ia umaro mako ngā lulue ua a koa ni me whaamaria ina i el kabineta ia o ngā avelone o le mako karsanga kabineta ia o ngā lai whaasau e le whakanganga ia mako ke koe kakala i ngai le fufuanga ia le Pulega o le anga ia i mo Fagali'I
Ila te sita sipo. E peo tulanga lena e peo mafuanga na laina tapunia Fagali'I pea ole malu puipuia. O malu na ule ala ya ka. Ila se vai e la o peo mal Minisita ite. Ia o kere ropo la se a kulanga foi le wa isus masangi foi ia sa mako flafo i mua. Ia i le tulanga la vai o le safety nga i le mako kilo le foi manko foi i le kampangi foi le paso. Le nga e aveanga ia nga wenga fa civil aviation. Ia la ko inspectors nga yo mai. Ma foi le recommendation. Ia ngau mai mua te nga makala kakala no Fagali'I wala ko si le fiere dei ia esa nga le mo Fagali'I mo femalaga'I ia ole ala vala nga wa fisku kausanga o kakala mai ka ko Malae Va'alele Fagali'I le fo ila a umanga I fo nga fa pe e a mai sfingalo ka pinga e kakala mele a ole kakala inga e fa pe nga fo nga mai le paso mai ko fa le inspection le location ai, le inspection dia ngai mo meo specifications o le runway, tulang o safety au ka fai le ngila au me va penga. O le mea nga o le approval ia ma le safety o le location. O ma fai. Approve le ia Civil Aviation Authority in New Zealand nga. Le foi dai le sui o le anga I mai I no ngau mai la va New Zealand foi le ia le ia mau le safety o airport singai mo ka Samoa. Kala wala o